Kardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Jal Jeevan Mission pen kedeng asai ke claim ke pasai oi aputhak paglangso number isiarat atumpen pherangke amai kepa Lakha inquiry hini sarupathar MEC constituency ke parlo paklangso number isialong Jal Jeevan Mission mati thihek pen JJM pen kedeng asai ke claim ningkang samse aputhak pherangke amai kepapon Sonsi alang litum pen ke jong pona tengke JJM scheme pen kedeng pon paklangso number isi along ke claim pon asai ke oi aputhak ningkang samse chepaklang pon Adun tu alang litung akoi ke pipona tengke sorkar penjong si rada panang kirabji liputi nangrap paminang jipusi waida klarsa pen jaipon non ke adon tin ke juna lang kelong ji kalisi pipe ke hutkang dai pipe join ke chokje langa pipe ke wak et pen rada long kelinang ji alang kilili dera jok puthot prabjin pen selam thu paminang ji pusi paklangso number isi arat pen Public Health Engineering mati thihek pen PHE asai kam lapen Jal Jeevan Mission JJM ke claim contractor atumaphan kachuningri padupon Bokazan pen sarkuru be Karbi Anglong News Kiding Karbi Anglong ki jato phansi labangso alam pini nale tumpen labangso a channel hin pen ki pachini kang tungalam Kasi nilitung ki pachini kang tungalam bangke nilitung penangar jiding lo lang puthak kadure Aprang PHE scheme lo PHE scheme ta nili tu phan ladak alang adima kina selam dermat nili tum nonta nikan thongkep bak dono la bangso PHE scheme ni tum lang imu da junong le derlo non pusita hala bange to damtang lo non bangke isi bharat sarkar pen ki pithik jal jeevan mission la bangso JJM ke inglong atok anu rabdo anke lang long nang ji po scheme la pengal la ke amount da do pi arong 36 crore la so a lang phana joini adon tin lang long nang ji lang budam bor nang ji tu la bang so scheme la ke JJM la se non ni tum ke chi thek dam long ba ke la bang so JJM ta ni tum abang ke ki jun long par ki jun long ni tum se o nak lo la bang so lang ni tum non pusita jun long le la video kuri pon lo Pipe nang piblo min pipe mukasi lang mane a pipe cibeng pong delo join pakake lapen ke nilitung RV RE ta nitum hem along lang citang te ningkreng hulo pulu tang te nilitung ke ring ta lang awe tubel ta awe mithang ki data be ki duk sai de lang ka chiji aju jiro pen nilitung kisuna laso joksi non labang so scheme crore tangka pen jok government atum claim po kuning eche thedun besi chonghong lo stame non pu setame nilitum lang junong la lasi council kachari tum han ni tum sodak pen labang so hong jai pen apa chini dun lo mane check and balance bang arong tin do nai ji ai scheme ke pangdak phun po setame rong asu tum ke phurunde labang ke bhari problem arong tin do My Thai meeting long ke development puchi pindak tigi sitame rong alu long ke aliwa lang kawe school kawe lapen Rong Klarbong Anthony Rong Para Rong Maker Johan Kroahem me chupi data jok kirap kachohang pon Chitia Chikloni Painker Troxy Ania the poor Paisir Kebra Chitima Pormalom Dhansari constituency Kepalo Rong Klarbong Anthony Rong Para Rong Maker Johan Kropen Sima Teron Piatumahem make it to Pohawai and Pino Aho Pier Timuni Kabuchi Kasonsi Jiapan Hembrid Kimisen Kachikim Laki Mitang Kiduketake Joy Ki Jiapan Lapen Kidat Anpada Kinang Jia Sonan Kirim Kachibi Lapen Ningarong Ninging Samjin Pen Kiduketaklong Jiapan Pura Pier Timunida Kaidu Anta Hembrid Chikimlo Bonta Hembrid Longli Pilang Jong Si Kivirlote Munidatum Kupo Ani Ningdukma Laki Pier Timunida Kaidu Anta Chinipami Lason Thotsi Dhansari constituency ke Pado Rong Klarbong Anthony Rong Para Rong Maker Johan Kroahem Make Cho Pohok Wai Pidat Anpinlo Bangso He Make Cho Pidat Ajok Tangka Kering Lakni Anpa Takadokabe Lak Phosose Akia Dat Kanahok at Ajok Dhansari constituency KAC local MEC Tilotoma Hasnu Anpa Kisung ke Boy Ahut Kerap ke Pajodon Vera Bangpu
KACCM Dr. Tiliram Ronghang aphan nangra vek thala pen nangra vek pupusi ninget hepen towar cholang ding lo pusi johan krola pen achor sima teron piatum kirap chuhang chuning ripon hala puki sunge phobek ahem to na tum pen puthor na ka pachini tun thua tengke nungwe nungdap an ka chutun iji aphan holika suanta avilo lasi ning ke me pen mate nangka jinso pen prab jin pen nang rabji aphan si towar nang chulang ding lo puta pherang ke thingno nang chuning rido an parta osomar lokachari akitab kenang sot alo mate documents hai huyan ta mi ke chopon la pajok kisung thektik lo lapen kisung ke pho ahem tun isi atumta peri ka chasle ji aphan anta abe pin lo pusi ning duk pen nang pachini do news text report Karbi Anglong news Lalo nilitum kacuning ri paglalalo nili hem sa tami la puso na khotna pholo mani nilitum kikiduk det ato hem sor sa tami arni wang pen rap kachong data ba la puso nang thasi nili sa tami nili chorlong pini men thu jan bang tilin ba long im ini pukachu rap dun dia phanili pini pen men thu kachu yordi pula so men thu kachu piking dam ke dam a phisi la puson hem khotuna ke pholo nili tum thang ta hemar lolong na lapson me pini ke thor lapson doing mani ave me ke ave inges takali me takali karen pen si lapson ta hai lapson karen pen nili ning kama tha dam teng pulate la karen jima po la si hem long kalu sona hormu ke do lo oso martum ka charli kitab pen ke dang lo class 10 ka porhia so ta do la si la hai ka du ka ve kitab anta ang ton anta ve pin lo la bango thoma so mara kitab ape ri pen ke dang lok so hem red ka chu buche ya hormu anta apalenga suki ate bor shop armari press la ka du ka ve anta ve pin lo nilitum non ke doya dem anta ve delo nilitum ke doya thai anta ve lo pini pen do hop nang pa dim ta ve delo la sinili ka tuning rijik pukela ki the ki ding tuma phat la baido dhonsuri baido phasata me ka tuning rijik pukela nili tum phat pini pen ki do ka thak adem ga be pin pen nang ki rap jek bek jia phat se tuning rilo la pen ki sar tuli ram rong hang phasata me la puson thang thak si nili tum hem rit ka vi det pen pu thot nang ki rap bek jia phat se tuning rilo ni tum nili tum pinang an ahor mu kaluk son the dung dolo asinili tum ke peri anta velo ching thang plop la non ka ching thang ko an mala an velo usumar tum tala school address non school ki don penang le po la so address an velo ki do ta yatta velo nili tum ke la si la sar doctor tuli ram rong hang tu phanta me chuning rilo la pen dhon suri baidu phanta me chuning rilo la nang ki rap ja phat nang rap vek tha pusinili tum hian pen chuning rilo Assam lapen Meghalaya along li ahoy West Karbi Anglong ke parlo tapat arong along kido inudwaisong kru abang fu arengahu kisona longli adu ahoy penajok Assam lapen Meghalaya along li ahoy alam ki piniarnian ta judun isi joy joy pen kaphiri mimi ang angsi nang klang bomla sonsi West Karbi Anglong ke parlo tapat arong along kido inudwaisong kru abang fu chitini bhaing kor trok siarni ahoy along suluk sodak atomon ke jabbom out arengahu sodunanglo Lapusona porahut alang lipantong sekot pen sekelang jia phat Hamren Civil Hospital anwansi selang ponlo. Lasi lapuson joy joy pen kai ki amat suluk sodak atomon kidobom abang ke isi haladak hawararatum ke claim ke dam pen cenglok kido ke thak sitami kaphiri mimi akisung thetan lopusi haladak hawararat mate kisung ke phuatum pen chithan pon. Itu ma ronglong ciklujon tulo pinyan ke ladak laswa kotona ciklujon nang bong pen ke non nini roi ni lage itu malong arniwang ta bab thi pen la son si abom la ani tu ma ronglong de ti du nai pulo arniwang ta la ciklujon nang bong ke ni tu non alang hello non iklo non alang kiso bang ke ani tu mani korti lo ni phanak leng bang lo alang hello VDP president ama les alang lu arniwang pidun lo mane arniwang ke du de ti du dun je phat les pidun lo oh pini ke de pini ke phuil rok bang ke
Pini ke VDP presiden hadak nang dudun nangi polis tu melong dudun nangi pulo alang dudun lo. Masih pini baji krihni rai beng alom ke alang pan men ha pu mekle pen ko sono ne ko pipe to nga ablo ne la bang chini endet lo alang ta chi endet lo ama men no long uplo lo pen pu long laki lo ama se alang men krep dub lo. Umpanai hospital athing no mitali madar oso mahang ke pathekna nijang Karbi Anglong Amri constituency ke palo umpanai PHC hospital athing no mitali madar oso mahang ke pathekna alang lituma phan medical admit pen ladak umpanai along ke delivery ke ojia phan hormu hortar kabedara jo Guwahati GMCH along an refer pidalo sitamaya case bang serious pigamat umpanai hospital athing no amat oso mahang pathekna kokro Pinpur mekedam tangkar binglo tanmas council kacharia hut khonsing rong pikewang hut umpanai hospital tami ke suka chelang pen ampar delivery hai huya pura kewang nang chiparjan chotlo hala soarni pen kenang jia son an sorkar pen piponte non lapuson man meda jia poto lake KAC pen kelang pangkri kalilang ma Lan chotakali kedam tanganing kan ke usum hang pathekon edet pen hospital along mat kithi ke jangatum pinang andu laben refer det pen Guwahatian ke pili uni tuware bengamat usu apai apran kedam na pinang andu lasinon ke dobom KAC CEM Dr. Tuliram Ronghang labang su umpanai PSC aphan langdunding pumapusi cerok togara datumpen ning jerenti News Text Report Karbi Anglong News Longsing rong hangapan arnam parupen kangwai pon richo atheng longsi Karbi richo aman kiki ponji apan jitini phaing kora troksiarni rakom cholo bangso phi arni tili apor atoi ani pen rong arak rong hang rong bong along an kipale ji apan ladak jiroi pen bar pontanglo sonsi aha ku pen so chengmindar ahut arani pen kapin chong tengsi alang lisitame ing thir et pen recho apendeng ching thangjer pen jitini phaing kora troksiarni arni kangsam arni tili apor rong hang rong bong rong arak arlula